Termasa on tuan putra nu pegah kri, wa penyakit tan melaran puanan ubat yang necari. Tajul muluk jawab legan pirak lipat ngalun rawi delan ayah sakit mata nemorura malam hari. Tengku nujum yang calitra ubat mata mengkawali. Yang kebungong hai sambino ayam putra yang johari. Mengiknanyan bungong putra pulih jino mata abi. Ubat lain putih lesuh buayang gebuh hana rasi. Makin tabuh mutamah berat ampun delat ajai mati. Malun dengar haba menan don terniuh nyan he putra ti. Habelun jak jep dunya terubak gata lun pergi. Be'an judo ulun ingat lama larat sentuk sabi bulun makan hentam mangat gundah luntat hana sakri menggoh medemeng bungong putra nyumbu jina ulun mati mati kahia adat dan le ingat bunda abi menan narit banta muda ngan ia mata laju ilik. Cut Mahmuda seut mena ampun kamu wahai doli menyemenan ampun delat sabar siat dalam hati piuh di luar mengsi kejap lun riwayat ubah umi bek tuanku hati rura bicara di leta cari mekaratat kendak buka hana kira tinggai kami hana neuah ube sema patut hamba tinggai sini menanjikan putra muda pocut banta senang hati termasa ut pojroh rupa hai adinda yang johari menyacit naga segata jak pehaba ubah umi mehan menan wahai putra izin jina walun pergi dahan rijang meseki trip dahan udip balik mati kepua guna ada udip male aib hai putra ti niba ayah sabo bago niba putra pihan mekri nari timpla genam uro balun bohdro mangat mati menandakan banta muda pura-pura li pergi termasa ujud Mahmuda hai mekuta dengar kami pakan doli bengeh raya hana sabah ube padi dilun judo ulun mesenda di mekuta cik bengeli dia yang tema putra muda berdalanja jaba umi tajul muluk yang bahagia nekun sigra ba isteri wahai judo bungong merak gata taja ubah umi menandakan haba sikra bungong merak yang johari takkan ulun rindu sangat ke melihat taman sari menandakan bungong riwat baik panjang tat batarawi jet ketelah ada madudo sinyak putra kaji jakle atro kede posambino tanyang menawa oleh umi wahai anak bungong ura puput kena ho suami puna susah hai anak dro angkat bago alun kalun ri pegari jang bijah mata ulun pika gundah hati termasa ut putra muda dengar hamba wahai umi lain dumpu pena limpah yang lun gundah jika doli genam uro apuh apa cilam susah hana sakri menanjikan putra indah dewa hamila jita yang le pakan anak hati gundah cuba pegah ubah umi walau ji'o ulun selea cuba pegah bintang pari sinyak putra seut rijang banta sedang susah hati karena hati sangat bimbang hendak pandang taman cuti hati rindu uro malam mengyang taman kawali dewa hamilah dengan menan hanmu ban-ban hancu hati sikrak hana le suara sengap saja han le bunyi nasi kejak sengap haba marit tema hamilah siti wahai anak ulun paban bah lepas sumpah ulun ini
Halun putro takut salah niba Allah dengan Nabi jino ane tajak kisah ubak banta tak pegah kri baikle susah banta muda ban yang cinta ulun yang beri mengna tulung niba Allah lepah lam taman sari menanarit bak hamila putra indah wo kembali matro gede putra muda perap sigra cum suami putra semahani bak deut banta sambut dengan jari lian bak nyan sinyak putra jiduk leto ngan suami jipegale menohaba hai mekuta tanglung nanggri bak dali ilun erupa yang ne cinta sang hasih pan yang hajat po janjongan ne ubahan ni ba ummi walau mati dalam jemnyan hajat janjongan ne turut li menanari ni bak bunda ayu pehaba ubak doli bunda pegah ubak hamba penasabah dalam hati bekli susah dalam dada reh mekuta 7 hari. Tajul muluk hati suka dengar haba bak putra ti termasuk banta muda hai adinda bintang pari ni bak ulun tak merasa dijimala tutu ummi sijuk hati lun hantara sang rupa ia keruang hayati sang lun jeb ia keruang kal kausa sijuk rasa jeb sendi menanarit banta muda ubak nisa yang johari Tiduk dilea banta delat lun sambat hamilah siti